Kiedy zachorowałam na raka, zdałam sobie sprawę, że na początku chciałam być sama z tym, ale zdecydowałam się zwrócić o pomoc do Krabbe-Małe. Tam uzyskałam bardzo dużą pomoc i też oczywiście bardzo duże wsparcie dostałam oczywiście od rodziny, znajomych, przyjaciół, a także nie spodziewałabym się, dostałam ogromne wsparcie z mojej pracy. Mam na imię Katarzyna. W 2022 roku zachorowałam na raka jajnika. Jestem z Polski. Mieszkam na Islandii 17 lat. Dowiedziałam się, że mam raka jajnika z przerzutami do innych organów. To świat się mi troszeczkę zawalił. Przestałam pracować, czekałam na operację, którą miałam w czerwcu 2022 roku. Po operacji dowiedziałam się, że mogę udać się do Krabbe-Małe. Tam uzyskam pomoc po polsku, gdzie jestem dozgonnie wdzięczna za osoby, które tam pracują. W Krabbe-Małe też mamy grupę po polsku. Spotykamy się raz albo 2 razy w miesiącu, rozmawiamy o swoich problemach, o swoich przeżyciach, jak się czujemy, co robimy, czy jesteśmy akceptowane, no bo wiadomo, ludzie chorzy na raka zrozumieją drugą osobę chorą na raka. I to jest dla nas bardzo ważne, bo rodzina ani znajomi nie są w stanie zrozumieć drugiej osoby chorej na raka. Dlatego bardzo się cieszę, że taka grupa powstała. Dla mnie solidarność to jest wolność od tej choroby.